မြန်မာနေဝချန်နယ်ကိုအစစ်တဆိုင်အားပေးနားဆင်နေကြတဲ့ပရိသတ်များအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်။ကျမတို့ရဲ့ channel လေးကနေပြီးတော့ပရလောကနဲ့ဂမ္ဘာဇလံကောင်းလေးတွေကိုနေ့စဉ်ရွေးချယ်တင်ဆက်ပေးနေပါတယ်။ဒီကနေ့မှလည်းပရိသတ်များနားဆင်ရမယ့်ဇလံလေးကတော့စာရေးဆရာမျိုးမယ်ရေးသားထားတဲ့ကိုမြင့်ဆောင်တဲ့ဒေါက်ဖွားဦးဇလံလေးကိုပရိသတ်ကြားနားဆင်ရမှာဖြစ်ပါတယ်။ကိုမြင့်ဆောင်တရားနှဲ့ကျဲဖို့ထဲ့ထိုးနေတဲ့ဒီကနေ့ညနေအလောအားရင်ကျက်တရှိုလဲတွေကိုသွားကြည့်ဖို့အတွက်စိတ်ကူးထားလိုက်တယ်။သူကအဲ့ဒီလဲတွေကိုမရောက်ဖြစ်တာကြပြီ။ဒါကြောင့်ဒီကနေ့ညနေရောက်ရင်အဲ့ဒီလဲတွေရဲ့အခြေအနေကိုကြည့်ကျက်တရှိကိုသွားဖို့စိတ်ကူးထားခြင်းဖြစ်ပါတယ်။သူအဲ့ဒီလိုသွားတဲ့အခါမှာလဲလှယ်လာနိုင်သွားမနေဘဲနဲ့အရင်တခါမင်းင်းကိုကူညီခဲ့စဉ်တော့ဖိုးခေါက်ကြီးမင်းင်းတို့နဲ့အတူတူဖြတ်ချလာတဲ့လမ်းအတိုင်းသွားဖို့စိတ်ကူးထားတယ်။အဲ့လိုသွားရင်အချိန်ကိုတတ်တာပြီးတော့လှယ်လာအတိုင်းသွားရင်တော့တော်တော်နဲ့ရောက်မှာမဟုတ်ဘူး။အခုသူတို့ရှိတဲ့နေရာနဲ့ကျက်တရှိုးကအတန်အသင့်ဝေးပြီးအသွားအပြန်ဆိုရင်မိုးချုံနိုင်တယ်။ဒါကြောင့်ကိုမြင့်ဆောင်ဟာဒီကနေ့အလုံနားလို့ထမင်းစားတော့ပြီးကျက်တရှိုးစီကိုသွားဖို့ဆုံးဖြတ်ထားတယ်။အဲလိုမှပဲသူ့လက်ထဲမှာလုံးစရာရှိတာတွေကိုတွေ့လဲလုံးဆောင်နိုင်မယ်။ကိုမြင့်ဆောင်ဟာနေ့လယ်ထဲဖြုတ်ပြီးအလုံနားတာနဲ့ရေတောင်မချိုးတော့ပဲထမင်းစားတော့ပြီးကျက်တရှိုးလက်ဘက်စီကိုဖြက်လန်းတိုင်းဖြတ်ချလာခဲ့တယ်။သူအဲ့ဒီလိုဖြတ်ချပြီးကျက်တရှိုးလက်ကိုရောက်တော့လူသူမနေလို့တိတ်ဆိတ်နေတဲ့တဲလီနဲ့ဆေးဆုံနေတဲ့လက်ကွက်တွေကိုမြင်ပြီးသူလည်းတဲလီကိုကြည့်ကဝမ်းနေတယ်လို့လွမ်းတယ်လို့ခံစားလိုက်ရတယ်။ဘာရဲ့လို့တော့မဟုတ်နေရဟောင်းကိုပြက်ရောက်ရင်ဖြစ်တတ်တဲ့လူတွေရဲ့စိတ်ခံစားချက်အတိုင်းဖြစ်ပေါ်လာတာဖြစ်ပြီးသူလည်းအဲ့ဒီခံစားချက်နဲ့အတူတဲလီပေါ်မှာခဏထားလိုက်တယ်။အဲနောက်တဲလီပေါ်ကနေဆေးဆုံနေတဲ့လက်ကွက်တွေကိုကြည့်ပြီးဝါတာပြပြန်တယ်။ဒီလက်ကွက်တွေကအခုလိုအပြည့်စည်မရှိပဲကောင်းကောင်းဖြစ်ထွန်းတာဖိုးကောင်ကြီးရဲ့ကိုကြီးဆောင်ရှောက်မှုကြောင့်လည်းပါတယ်။အဲ့လိုမှမဟုတ်ရင်ဒီအချိန်ရောက်ရင်နှွားချောင်းသားတွေကရွာရဲ့အနီးနားမှာလဲတွေဆက်ပြိုးပြီးသွားပြီးနှွားချောင်းဆရာစကြက်မရှိတော့ရင်အခုလိုရှုံ့ဆော့မြောင်ဆော့တွေထဲမှာနှွားတွေကိုလှုပ်ပြီးကြောက်တတ်တယ်။ဒီကနှွားတွေကတစ်ခါမဟုတ်တစ်ခါတော့ရောက်လာပြီးတော့လဲတီးရစဘာပိတ်တွေကိုစားတတ်တယ်။အဲ့လိုလဲတဲ့နှွားဝင်စားနေတဲ့အချိန်မောင်းသူမရှိလက်ကွက်တော်တော်များများကနှွားစားတက်ခရရပြီးတော့စားတဲ့နှွားတွေကလည်းဘယ်သူဘယ်ဝါရဲ့နှွားတွေမှမသိပဲလဲသမားတွေဆုံရှုံနေ။ဒါကြောင့်ကျက်တက်ချိုလဲပွဲထဲမှာတော့ဖိုးကောင်ကြီးရှိနေလို့လူအဆောင်တယောက်လိုဖြစ်နေပြီ။လဲတွေကိုလည်းနှွားစားမခံရတာကြောင့်စဘာပိန်တွေဖြစ်ထွန်းတဲ့လောက်ဖြစ်ထွန်းပြီးဆောက်ရှောက်ပေးထားတဲ့ဖိုးကောင်ကြီးကိုတော့မှကျေးဇူးတင်ရမယ်။ကိုမြင့်ဆောင်ကဖိုးကောင်ကြီးကိုစိတ်ထဲကနေကျေးဇူးတင်ဦးနေပင်ကြီးကိုလှမ်းကြည့်လိုက်တယ်။သူအဲ့ဒီလိုလှမ်းကြည့်နေရင်ဖိုးကောင်ကြီးမရှိတော့ဘူးလို့တွက်ဆလိုက်မိတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဖိုးကောင်ကြီးကသူ့ရောက်လာပြီဆိုရင်ဆင်းလာပါဖြစ်ပြီးတော့အခုတော့ဦးနေပင်ကြီးကညီတက်နေပြီဖိုးကောင်ကြီးရှိနေတဲ့အရေးရောင်ကိုမတွေ့ရကိုမြင့်ဆောင်ဟာတဲဘွားနဲ့ဆင်းလာပြီးတော့လက်ကဲသိညိုအတိုင်းသွားပြီးလက်ွက်တွေကိုလိုက်ကြည့်နေတယ်လက်ွက်တွေထဲမှာရေထိုးထားတဲ့နေရာကလွဲလို့စဘာပင်တွေကအပြည့်စည်မရှိဘူးဒါကြောင့်လဲလို့ရတဲ့သူလဲကျင်းနေမိတယ်ဒါမဲ့အထက်ကနေရေထိုးကြတဲ့နေရာတွေကတော့ကန်သင်းတွေကျိုးပြီးအဲ့ဒီနေရာတွေကိုလဲသူအသေးယူလာတဲ့ပေါတူးနဲ့ပြန်လဲဖွင့်ဆင်လိုက်တယ်။အဲလိုသူကတိညိုးတွေကိုဆဲဖို့ပြုပြင်နေညနေအချိန်ကနေတော့အတော်ဆောင်းလာခဲ့ပြီ။ဒါမဲ့သူကပြန်မို့စိတ်ကူးမရှိသေးပဲ။ရောင်းမီလက်စားနဲ့ကန်သင်းချိုးတွေကိုပြီးစရာဆဲဖို့သွားဖို့ဆုံးဖြတ်ကအလုပ်ကိုပဲဆက်လုပ်နေပါတော့တယ်။ဒီလိုနဲ့တဖြည်းဖြည်းမှောင်စပြိုးတဲ့အချိန်ကိုရောက်လာခဲ့ပြီ။အဲ့ဒီအချိန်ရောက်တော့မှသူကကန်သင်းချိုးတွေကိုဆဲဖို့တာပြီးစီးသွားပြီဖြစ်လို့တဲပေါ်တက်ပြီးခဏတစ်ဖြုတ်ထိုင်နားလိုက်တယ်။ဖိုးကောင်ကြီးကတော့ဒီအချိန်ကြီးပြန်ရောက်လာသေးတဲ့ပုံမပေါ်သူလည်းတဲမှာခဏတဖြုတ်နာပြီးကြောပေါ်တဲကိုပြန်မို့ထားရလိုက်တဲ့အချိန်ကျမှလက်ကသေးတိုင်းတဲဘက်ကိုလာနေတဲ့လူတစ်ယောက်ကိုတွေ့ရတယ်တဲဘုံရောက်နေတာမြင်ဆန်လားကွာဟုတ်တယ်ဗျကျုပ်ပဲဒါနဲ့ဦးဖိုးကောင်ကြီးအခုမှဘယ်ဟာပြန်လာတာတော့ကိုမြင့်ဆောင်လည်းအဲ့ဒီအတန်ကိုကြားကြရဦးဖိုးကောင်ကြီးဖြစ်မှန်းသိပြီးပြန်ပြီးလိုက်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်ငါမင်းတို့ရွာနာငါနေတဲ့အပြင်ကိုခဏသွားနေတာကွာညာတော့ကမင်းတို့ရွာဘက်မှာခွေးဟောက်တန်းတွေကြားနေလို့သွားကြည့်လိုက်တာ။ဦးဖိုးကအဲ့လိုပြောပြီးတော့သူ့ထိုင်နေကြတဲ့ရဲ့အပြင်မဲ့ထုတ်ထားတဲ့နွားစာကြီးတဲ့ဆင်လင်းပေါ်မှာတက်ထန်လိုက်တယ်။ဒီကကိုမြင့်ဆောင်ကတဲစိမ်ပေါ်ကိုပြန်ထိုင်ရင်။ဟုတ်လားဗျဦးဖိုးကအခုသွားကြည့်တော့ရောဘာထူးခြားတာမြင်ခဲ့တော့။အခုအချိန်ကတော့ဘာမှမထူးခြားသေးဘူး။ငါလည်းဒီကိုတစ်ခေါက်ပြန်လာကြည့်ပြီးအဲ့ဒီကိုပြန်မအောင်မလို့။ဒါဆိုအကြောင်းထိုးရင်ကြုံနေတဲ့တဲကိုလာပြီးပြောလဲအောင်ဗျ။အေးပါကွာငါလာပြောပါမယ်ဒါဆိုလဲကျုပ်ပြန်တော့မယ်ဗျာ
ê quá, ngài lẽ khán anh này giáo bé của tôi không toát chứ lão mày. Ai lưu này cũng như sao hả? Phố khẩu nhiều nô sẽ bị cho đeo bỏ của bia lá cái này. Ai lưu bia lá rong, lão mà chết cha cái này lại đang mệt chết mày. Lại lại tại thêm mi giáo bé cả này lép chân lá cái này. Khi là ngài quý để rồi mẹ, nhà cả toa vô tiền đồ bị, chết cha lá cái này là ngài đó. Tôi đào thử thay vì là ngài là hậu đi bắt đi mình xí lộ, nhà nhà cả toa vô mất tiền đồ. Thì lúc này cũng như sao hả? Thầy mình nhỏ siêu tỏa đến lê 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 tại sao bây giờ lại. Thầy mình nhỏ đấy có mùi nọ bè nè. Chóa yếu tạo mẹ cân nữ nha nè. Thầy mình tự yếu sư để lê lê mọc cổ chết tên là kê. Ê đi lê lê tại tạo tỏa yếu. Chó bò siêu xa yếu bì rộ. Lê anh này tỏa bì tự yếu chào chè nè tại tên ngồi yếu đẹp khám à. Tạo mẹ siêu khuẩn thật tỏa đến lê lê tự khu sư bì. Ê đi lê lê tại lại tỏa mẹ sư yếu. Tự rùi yếu tê sư yá sư của yếu này nè. Cũng như sao ngạ. Thầy mình nhỏ lê lê tại từ đầu thế giới siêu toàn hệ mẹ, lão ngoại lì yếu mà, tổ cháu nhà cả thập phá u chiếu tuy nhiên, ai phá u, phá đâu mà lỗ lông bia, ngài ngài bé toa toa nín nín mà sao, cô lão cô toa, ở bờ đi sao mình nín nè, thập phá u à, ai lỗ toàn này mọi này bia nhau lại đó, cô miếng sang này chú tiệp phá bia nhau mà mình tiệp chết toa cái này, ai bảo bia, thập phá u mình chạy lên mình mít đâu bảo, cô miếng sang ai lỗ biểu vi thổ phong ở nào khắc khoa khoa này, thế hi ở tại nhiều cha lây lo chi lại đấy. Thì cả, ở xoay được phu phu này tu chỉ vì mà phi này đây khuyên là chỉ đi cầu nguyện lai nhà vậy. Cổ miếng sáng này châu địa ở ở toa cái đấy. Khuyên là gì à? Thì này à cô phải chơi nô ai cháu làm mẹ tu mới đi. Nào vì khuyên là gì à? Ta mà khuyên về sao mà học vậy? Lúc chỉ khai sao là miếng sẹp rồi, miếng lông nó lông ngà lại như thế này. Ta cho cổ miếng sáng này, ai đi khuyên là gì ở miếng lai hồng này? Ta mà khuyết gạo mà không mà tí vì đó ta hợp chế này thổ phá ủ này bởi lúc bất tả này mà tư mà tí. Ta chào cô miếng sáng ạ, thổ phá ủ bá mà xe mà biểu lọ bè. Tớ rủ tế bè xì tỏa đề lãng quan lý đáng thoát lạ kè đề. Tù ế đi lộ thoát lạ ra nè, thổ phá ủ à thay mì yếu bè cổ sát tỏa kè đề. Cô miếng sáng lê, thổ phá ủ thoát tỏa bì tế mì chá kè, ế xì ủ tỏa này ngà ảnh lạc cổ biên lê chì lại đề. Thì cả sơ sơ à tư mà phì này khuyên này chì ạ. Thổ phá ủ yếu nào cũng lại tỏa ra miền lạ yạp ý. Ấy thì khuyến này chịu lại thổ phá ủ khó là khá mẹ tì lại đi. Cô miếng sáng lấy, mà cao sư hoa khuyến này chịu khó bí rộ, thổ phá ủ tìa bá lâu chế lấy dù ra tì chế này đoạn, nào cả này lại chịu bộ sếp cư mì lại đi. Thái mẹ tù tê ủ ập dạy nào chả mẹ xuyên. Cô bíu này mạo dù sếp bù này mạo dù lô lại mẹ chì bè tê ủ tạp dạy là kê đi. Thái mẹ tù yếu sếp thế mà rộ, thổ phá ủ này khuyến này chịu chào ngủ bè tì chế này bí. Sếp thế cả này lấy. Ê thì cháu ngồi về truyền hình mì nè. Tù tê ổ bèo đò nhà cô này ở trên xì bì. Tù lê đi khá cháu mà dì mô chô thâm mê xa lại đi. Chỉ lô nè cô miếng sáng tiêu. Dì mô chô thâm mê xa tạo bì rò ê lô mà bèo bè. Thọ phá ủ nè khuyên nè chì cháu ngồi xin ra nè mì nè. Nhà nè tờ gọ ở trên ngồi yếu đò. Tù ê mê bèo ra nè tàu lông lê nì à khá nè thả bì. Nó mì bù gô thiên thẻ bì lại đi. Nó mì thiên thẻ nì phố gạo dìm nhà yếu là lìm lá sư bì rò. Ani nào là cứu được sai chỉ niệm đi. Tại vì mẹ phụ công gia tu sĩ cháu mà lo, cho nên mà phá thu cháu mua mà xí lô phim mẹ lo đuổi lại đi. Tu tế vợ bây giờ mi đau lòng lê lại gì, bây giờ ai biểu lo ai biểu tao mẹ mất đi. Nào nên đi lại, cô miếng sáng lâu nãy chạy chơi chạy đoạn, cháu thấy mà xí để chiều đến mà chỉ chú đi để khai, tu sĩ ở phụ công gia là cái này. Miếng sáng, miếng nói vậy là khuyên nhà bé học đi để cháu ngã tay bị quá. Học là gì? Ta số lên biểu giải mạo. Thì lâu quá, nhà bà giàu em miêu nô giàu, khuyến này chỉ đi gặp bạn đi này. Ấy thì khuyến này chịu miêu miêu rồi cho đi học khuyến đi học đi trả là. Học là gì? Đàn này ấy thì khuyến này chỉ phê duyệt lao sĩ đồng. Lũ chỉ khai sang lao trò sĩ ấy quá. Anh làm mà công số ai được không ấy? Chủ yếu ta mẹ khuyến làm học. Phố cầu như giàu khuyến này chỉ đi gặp bạn đi để lo số cái à. Ấy thì khuyến này chỉ hả? Thổ phá ủ yếu ảnh nào gà này lại tỏa đề khuyến này chỉ mẹ phía nìm lá lộ. Cô miếng sáng tên này ảnh tỏa bì. Bố bì tì cháu ảnh yếu xa mì lại đề. Ở khu phố khẩu nhì bèo bèo lại đề khuyến này chỉ ảnh yếu xa. Tù lẽ mà tùy ghê đề thổ phá ủ yếu ảnh nào gà này phá lá đề. Khuyến này chỉ ảnh yếu xa này ảnh đủ phía bì rộ. Ở đi khuyến này chỉ cho bà nì ra lề. Thổ phá ủ này tất xa này mẹ lộ thêm mì đề. Đó cháu cô miếng sáng ạ. Đàn này ưu bố gạo. Ở đi khuyến này chỉ ảnh yếu yếu lại là thật con này là bà. Ấy thì khuyến này chỉ nè đủ đủ lưu tiêu yếu mà bảo là. Bà rơi quá, mấy mà chỉ tiêu bà rơi. Ấy thì khuyến này chỉ ổ tù hạ về khó ghê là. Phố gạo như xì à, Ấy thì giữ khá hồi chá rõ. Cô miếng sáng ạ,
Eri mima jia topa umetivi. Topa ujia turu yau pajao di lo loa le surago, seza ne mire. Ke upu kao, jo di nya yau piangi me bia. Kamya le topio akwatea tepi ma veni lai, jo eriu la keme. Eh, taso le nga piano me. Pugao nya eilo biovi jetesu bago piata bagere. Tika tu le tebo go jete la viro. Kabu, nga di nya yau pia la ube kwa. Mi mao so go yu sa lao. Iwa kwa, tane miya yau pa pia lungma le. Tilo kwa, tu yau kune jidi kao pene lure. Era nga pia mi chi lao me. Taso nga o laike lu miyao na. Miyao u, mi ma laike di mao mao so diao pe jengi mao po. Iwa, era le hote. Tane ni mao kwa, eri jao miyo padua la piu aro. Padu siya mao no kwa, upu kao ni la piu la po. Taso upu kao niya, tete shure di mao bu shua atrapa ako niya bi po. Ibo kwa, tu le du ne pata bi shua uwa taihwansi si doa le ni mao po. Ili, taso le miyo toa lai po. Diya ake sa draka ro sebu mini ne, nga tawe ta lai. E, taso le nga temi sa bi toa lai to me. Gomye sa ae lo piyo bi, gu piu mao su ne duru nide sa sa lai de. Ae nao te ma kana da piyo ni lai bi. Jete shu si pia cha lo eri ga ne te se yua gu piya la ke re. Tu yua o piya o to nyene li nai lao shi ne bi. Tu le ubo ki e ingo e yin wun lai bi. Tu piya la rao miyo no ubo ki a. Ha, miya sa. Miya piya la ne towe kwa la thai. Aku so nyanyang yua mao kui e ya hong ni ne kwa. Hoke uji. Jou le eri ke sa chao yua o piya la ke ra be. E kwa. Miya no yua mao me shiro le. Nyanya kwele turu zaza hao ni nao ma ta jing mea tuwa ma siu kwa. Hoke uji, ta le yuari ya luri toro miya miya ne jay jay ni ro, yuwa ma lunge luye re temi jange lo pia ba le me. E, mi piyo ra le pia na ne kwa. Ta ne ngabiu ne mao su uyo, ti cha ma ke ye la. Hoke uji, ngabiu a jano ma si no si cha ya ba le. E kwa, ta su le mi yi mo chu lao, nyasa sa bi ma ve mi long siya si da sa lo po. Ok, uji. Gomye sao le ae lo piyo biro yinri ma go tra la ke re. Ae nao yinmu chubi ae ao talia ma thai lo. Ubo ki ne na jenni ne kisa ryo go piyo so yin. Dapchi bi mu chuk la vi piyo te dwa. Nyasa sa vi po kao ni shi de to piyo ye ya kwa te go tra la ke re. Tu ae ri niya go ya to. Tu ati yin sao ni ne po kao niya. Mye sao, yao la vi la kwa. Ho, yao la vi. Tane, ubo kao biyo re kwen ne jia. Yau bè chen lao sa vi bà dà rò. Dei dò nyà mè nè bù gwa, kà sà sò bè. Hò là. Dà sù lè jòu dò di nyà bè chen lam rò sà di jà rà bò. Dà nè è lì kù nè jìa bè bè gà là rà rò. Yau anà bè lè lè dàng là rà gwa. Dà sù yè nò tù tì nà lè dàng. Dò pò wù yè kù nè jì wè sù rà di jà bà kè bì. Dà jàng tù lù lè, dò bò yè a gwa tè yà nè. Yau yè anà bè lè lè Eri niya ka sui, topwa u ne kwenye ji jau la rako jyoti na mi, kwenye ji yuako mpana ao taasi na ne. Jilu ne, tu ne upu kao ni ha, eri le lan bima si de mjibi ao ma, topwa u jau la me eche ngwa sao ni cha yi. Nya se na yi kwe lao ma ro, tu nyan baka ne se se ngingi u lai de kwe u te nyo cha la ya le. Eri kwe u te nyo cha la ya la ne te pya ne, juari ya kwe li ye hong na nui go wa cha la ya bi, upu kao ni ha. Nye sao. Era yuau bani le kwenye ji jau la ra we kwa. Ta su le jau do di nya, eri kwenye ji yuau ma bani ao lo da po. Gomye sao ae lo biyo wiro di nya bako ji ni le. Di ka le le atai tang wei tau bi yuau bako la ni le do pa u ne. Tu ye anau ka kwenye ji o miya la ya le. Tu le api ma tra di bian ma ji bi ao ma we sao ni lai de. Kana ja ro do pa u a, tu si ni le ma ji bi ye anau jau la le. Di ka ma tu le mji bi ao ka ni tra bi. To pa u, pe ba mu lo rong bia. Gomye sa ae lo mi lai to pa u a tu se se ni chi bi. Ni la bia mi la. Jau la ra ma ho pa u bia. To pa u da di u yau la ke ra ba. Nga ha nga yau la lam la la ni na ma saang. Sai na wo bia. Ta jau yua be. Jau yua kam ya do ka la ma bi ba ne. Ko ha ku ee si si bia no. Niya miya ngao la vi piang hai ni diya re lo. Pua u chao ma ti u la. Da pua u a ae lo piyo vi.
都那个困难就来起来的。你看困难家狗面上多大的几几位不在几的片片呢。哎你困难家我告诉我困难搞片没听嘛耶。如果好像没必要对于你们蛮拼你的。狗面上嘞不告你把老路困难就可以没晒呗。头发哦他们要把脚提了楼里亚了哦。结果地要表表什么片线路亚的给啥属于就片线没办法没。不喽我给啥我过来片线没。你爸是要不喽我后地吧我不要。他们要不见得到路里地要表表不要。第一站你过天那下路里路片片不喽对呗你要是要来路里呢你来提话大呗给我妹你告诉我吧干来啥头发我爱了表皮了都也能够困难就来起来的。这个困难就过面上被请你改成你们的兄弟也是多了为口来的。而这个没几笔奥马也进你的不告你过面上也是有要来比了困难就也不是那枪口撇个而为过路边来的。不告你爱了都靠来的困难就也不是过撇比路边来的面了头发我来兄弟也叫那边。哦你还来我路外面啦我告诉你告诉你为他们开车的不你们的话他就没随便他们要过来的我告诉我告诉我们好不哼这些的告诉你你要了我告诉我们好不是了你有没有有你了你们的话这些的也说的我告诉我们听的我不告诉你表露他们要有都可被你的书的这样的呀他就我不告诉你他们要过来的这些的也对了我告诉我们好不宝贝别别听你了我想到一路都跑他来没。诶那你在呢这次数的高考那边你都要变了给我们。哎你看在你也看这路路来我们来说了几家的了不。这把我不告诉你这位 A 路表啊都也不在那前阶段的困难就可能出到给你。这个公民上啊。这边这把我他们要对你家家身上比如就表了哪张毛。他们要把这样提了楼里来来说了就给我表表什么我提了楼里了你能有路的给我们见到了呗我见到了好吧呗但是把这样我见到了呗你能有哪里呀我过去呀被你问杀了嘿哎呀跟我晒他的被你你能有哪里杀了狗你把我表头发他们要晒他的被你就都有哪里问杀了说了对家路了那比哥哥啦要明白了啦。第一代呢明白了嘿。哥啦明白了不懂了不懂了说了对比。哎你留为龙啊不。啊哭哈哎老母地了你那对呀龙啊都可比我笑了啦。不好对吧我都发乌呀。看你要多教养的就都得来我提了乌呀。就都有啊哪里呀为啥啦天天妈妈那边。哥面上哎老表来到都发乌啊你也身上大比。天明原来留的表啦。你都有啊哪里为啥多了啊我好吧我不要啊。哎呀天明原来留的啊都怕我叫路他在没就都要来叫来打呗不要。哎别原来哪里别别我怪他呀为啥多了哪里那么病。真的我地路啊了哎你哪有哪里需要对比的嘛。都怕我地路路呀就没那边就都要来哟天明原来我要来比没进没。这个路都怕我晒他的一边了。不都拿文杀来说了对。哎你如果就这样表明了吗被你也点不过要被看没呀这路说都怕我今天来不了。过面上来地别杀被恩恩恩转来路要拿要都看没有这些路哎路就来接去吧嘞。哎我被你也点接我下一路我今天的。这路我们好一路我这里一地家要要送上面哎你如果我表来但屁样漏没。高马比表啊他说就没那边原来原来我来没比头发无事我拉给我们。就要按照上比吧。诶他说那没那边的你有我上来没没那边嘛你表来咱们骗了。我告诉你我送上开门哎路被原告骗骗对比的嘛。头发我过面上哎路表面都拉开了来咱那边打开的。第一个嘛过面上啊原来我别问那边不告诉你了都表演怪天我别打开的。让你们的要到国面上掉带我们别人们的小孩嘛不都要拿都怕我也塞给那个文章对楼所的来不及的。他们都听他的他们文人拿的爱你要
ရွာသားမကြောင်းကြောင်းဒါကြောင့်ကိုမျက်ဆောင်ကထိုင်မင်ရွာကိုသွားပြီးတော့ရွာလူကြီးဦးစိတ်တင်ကိုအကျိုးအကြောင်းပြောပြလိုက်တယ်ဒီခါမှာဦးစိတ်တင်ကလည်းသူ့ရွာထဲမှာရှိတဲ့နွားရှိတဲ့လူတွေကိုလိုက်ပြီးမေးကြည့်လိုက်တယ်ဒီတော့ထိုင်မင်ရွာနွားကြောင်းသားတွေရဲ့နွားတွေဝင်စားတာဖြစ်ကြောင်းသိလိုက်ရပြီဒီခါမှာသူတို့ကလည်းတော့ဖောက်ဦးကိုကြောက်လို့တလဲကိုရွာကနွားတွေဝင်စားသွားတဲ့အကြောင်းလင်းည
ုံးပါပဲ။ဒေါက်ဖွားဦးရဲ့တင်းတယ်တွေကိုဝင်စားသွားတဲ့နွားပိုင်ရှင်တွေစီရနေ။ဒေါက်ဖွားဦးကိုတင်းတယ်အဖို့ခောက်တဲ့ရောကြည့်ပြဖို့ထိုက်တဲ့နဲ့ငွေကြေးကိုတောင်းခံလိုက်တယ်။နွားပိုင်ရှင်တွေကလည်းလိုလိုလားလားပဲပြေးကြပြီးတော့သူတို့ကိုစားကိုမြင့်စားပဲ။ဒေါက်ဖွားဦးကြီးစီကိုတွားပြီးအသေးနဲ့အဖို့ခောက်ကိုပေးကအဖြစ်မှန်ကိုရှင်းပြလိုက်တယ်။ဒေါက်ဖွားဦးကြီးကဒီတော့မှကျင်းနေသွားပြီးတော့သူကအသေးချာမသိပဲနဲ့သူတို့ရွာသားတွေကိုစိတ်အနှောက်အယှက်ဖြစ်အောင်လုပ်ခဲ့တာကိုပဲတောင်းပန်လေတယ်။ကိုမြင့်ဆောင်လဲဒေါက်ဖွားဦးကြီးကျင်းနေသွားပြီဖြစ်လို့နှုတ်ဆက်ပြီးတဲကိုပြန်လာခဲ့တယ်။သူအဲ့ဒီလိုတဲကိုပြန်လာနေရင်ဒီကနေ့ဖို့အနှံ့မကျေးနိုင်တော့ဘူးလို့ထင်ထားပေမဲ့တဲကိုပြန်ရောက်တော့ကိုပြူကထဲ့ထိုးပြီးနှံ့ကျဲထားတဲ့အတွက်သူလည်းကိုပြူကိုကျေးဇူးတင်နေမိပါတော့တယ်။ပရိသတ်များရှင့်ကိုမြင့်ဆောင်နဲ့ဒေါက်ဖွားဦးဇလန်းလေးကတော့ဒီလောက်ပါပဲနော်။နားစင်အားပေးခဲ့ကြတဲ့ပရိသတ်တွေတဦးကြီးစီကိုကျေးဇူးအထူးပဲတင်ရှိသလားဆိုင်ရေးဆရာမျိုးမန်ကိုလည်းကျေးဇူးအထူးပဲတင်ရှိပါတယ်ရှင်ဒီဇလန်းလေးကိုတင်ဆက်ပေးခဲ့တဲ့သူကတော့ကျမတကူးမိပဲဖြစ်ပါတယ်ပရိသတ်များအားလုံးပဲကံကောင်းခြင်းပျော်ရွှင်ခြင်းကျမချင်းတွေကိုအစင်သာဝရပိုင်ဆိုင်နိုင်ကြပါစေရှင်